Latarnia morska. Naprawdę fest ciekawo persona, no i zdeklarowany Ślązok. Roztomili, witam Was ze Czechowic-Dziedzic. Kontynuujemy nasza rajza po księstwie cieszyńskim. Kto nie widział ostatniego filmu, kaj ekleruje całą historię o tych placach, to niech se kuknie. A my jademy. Proszę Was. Czechowice-Dziedzice to miasto i gmina miejsko-wiejsko w okresie bielskim. W mieście kwateruje kole 35 000 personów, a we gminie kole 45 000. Dzisiejsze stadtteile Czechowic-Dziedzic to Czechowice Górne, Centrum, Dziedzice, Barbara, Połednie, Północ, Tomaszówka, Lesisko i Renardowice. Do gminy przynależą miasto Czechowice-Dziedzice, jako też wsie Migota, Zabrzeg i Brunów. Czechowice wspomniano w dokumentach po raz pierwszy w 1305 roku, a Dziedzice w 1427. Czechowice prawa miejskie dostały w 1951 roku. Wtedy też dokuplowano do nich Dziedzice. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 1,9% personów kwaterujących w okresie bielskim zadeklarowało śląską narodowość. Jednakoż trzeba pamiętać, co tajla tego okresu leży też w Małopolsce. A przyjmung się tu nie odbył. No ale jakby było, to podług sondażu Śląskiej Ludowej Partii większość mieszkańców Czechowic i Dziedzic wylowałaby za Polską, to jest 90%, za Czechosłowacją 10%. Place te leżą 45 km na południe od Katowic. A nasza rajza napoczynamy w Czechowicach. Jerzech pod Bahnhofem z 1855 roku. Dzisiaj Bahnhof jest w remoncie, no ale co mamy tutaj? Przechod pod glajzami. Zazwyczaj w takich przechodach jest brudno, smutno, szaro, a tutaj mamy murale z prawdziwego zdarzenia. Co tutaj mamy? Od wierchu jest Silezja, to jeszcze będziemy o tym rozprawiać. No ale tutaj, no i dali na południe, na placach Rzeczpospolitej wysunięto latarnia morską. O tym, że mnie przeczytał w Necu. W 1935 powstała. Była atrakcją dla Czechowic i Dziedzic. To tutaj, mimo że nie ma morza, to tutaj Wisłą płynięto do Bałtyku. Organizowano Dni Morza. Nie wiem, kiedy zbulono ta latarnia, bo nie przeczytał, że o tym tu możemy całko historię, o całkiej historii się dowiedzieć i nie ino. Dobra, mamy to, kaj to było na kopalnioku przy stawie. Tu mamy całko historię o banie. Tak jak Szech powiedział, w 1855 roku powstała tutaj z Wiednia, przyjechał pierwszy cuk. Do 2022 roku fungowała tutaj w Czechowicach walcownia. Produkowali krążki monetarne. Polskie złotówki, bilon euro to kąsek walcowskiej produkcji. Właśnie tutaj był jedyny na placach Rzeczpospolitej producent tego, co dali mamy. Byśmy mogli tu rozprawiać, łazić, kablownia. Tu moglibyśmy napocząć i zakończyć rajza, bo tu mamy naprawdę moc tego werk kołów. No, obejrzyjcie, tutaj, tu mamy o sztracheclach. Jeszcze będziemy na ten temat rozprawiać. No i co mamy dali? Roztomili tutaj, jak wygląda gmina Czechowice-Dziedzice i Śląskie Morze. Tutaj mamy miasto Czechowice-Dziedzice. Tutaj my są Czechowice. Tu mamy Dziedzice i jeszcze inne tajle, które przykuplowano, a które są w mieście Czechowice-Dziedzice. Ja zapałki od 1921 do 2021 roku jedna ze najstarszych fabryk w Europie. Już tego dzisiaj
nie ma. Słuchajcie, co tutaj mamy, roztomajcie takie jeszcze, tu mamy o ptokach. Naprawdę zachwyciło mnie to. Tu mamy herby tych wszystkich gmin, tych wszystkich, które są teraz wszystkich dorchów, które są w gminie Czechowice-Dziedzice. Lux Torpeda, przedwojenny cug. No i mamy już moderne cugi, aże do Pendolino. Tutaj naprawdę werci się przyleś. Chyba to jest jeden ze najpiękniejszych placów we Czechowicach. Teroski trochę o kościołach, o konfesjach, tego tam w Bańskim Przechodzie nie było. Kościół Wanielicki, kaplica Wanielicko po mojej prawej zajcie. Wanieliki napoczęły tu odprawiać nabożeństwa po 200 latach pauzy w 1896 roku. We prywatnym mieszkaniu. W 1907 roku przenieśli się do salę, restaurację Gebauer, do hotelu Gebauer. No ale uznali, co to nieodpowiedni plac i wybudowali w 1911 ta kaplica przy niemieckiej szkole. I tutaj do dziś się trafiają. W 1968 roku powstała osobno farność. Przodzi to była farność, czy ta kaplica przynależała do farności w Bielsku. Nabożeństwa dzisiaj są tu o 9. Mało farność, która ma troszkę ponad 200 personów. I co tu jeszcze można rzec? Nigdy nie było tu wielu wanielików. We Czechowicach 100 lat do zadku, kole 2%, we Dziedzicach kole 4%. Godą, że co księstwo cieszyńskie to były place, kaj tych wanielików było moc 30%, no ale ogólnie były takie place jak te, kaj tych wanielików było mało. Były też takie place jak Wisła, kaj było ponad połowa i dali dzisiaj je ponad połowa. To jest ewenement tam, myślę, kiedyś jeszcze będziemy. We Jaworzu Łońskiego Tytnia, że godą co 100 lat do zadku było połowa na połowa. Tu nigdy tych wanielików moc nie było. Dobra, to teroski katoliki. Mamy tutaj dom rekolekcyjny, kludzony od jezuitów. Założono go w 1905 roku. W 1955 roku powstała tutaj farność świętego Józefa. Czemu? Wtedy, no bo polski komunistyczny rekwirunek zagroził, co zarekwiruje dom rekolekcyjny i jezuity odewrzyły farność. W latach 1998 wybudowano nowy, moderny kościół z kuli tego, co powstało tu osiedle. A kościół nosi miano Andrzeja Bobole i w 1999 roku ogłoszono tego świętego patronem miasta. No i starszy kościół w mieście to ten barokowy świętej Katarzyny, katolicki, powstał w latach 1722-1729. Choć ponoć pierwszą farność i pierwszy kościół drewniany był już tu w 1342 roku. W czasach reformacyjnych kościół, całkie Czechowice, pozostały w rękach katolików. No i to tłumaczy i ekleruje nam, czemu właśnie tak mało wanielików było we Czechowicach. A wiele kościoła mamy Kirchhof. Na ścianie kościoła mamy tabula ku zocy poległych we I wojnie światowej. Na tych placach to nie ma częste. Częściej trafimy to na tych placach, które w okresie międzywojennym pozostały pod niemieckim kierunkiem. No a tutaj no, tych personów nie porachuje teraz mono i nawet 100. Kercki się, no już teraz nie polą, no ale były, i oni bo Bożek zostawił w drugim aucie. No ale oddawamy tym wszystkim z oca i fajnie, co coś takiego nie ino na tych
placach zachodniego Śląska, no ale też tutaj na południu i na wschodzie niekiedy takie coś trafimy. Tutaj nad Potokiem Czechowskim zmajstrowano naprawdę cosik fajnego. Można tu połazić pośród strumów. Wlożek na landschaftowy turm. Tam mamy kościół, w którym my byli. Tutaj landschaft na Beskidy. No a tutaj pałac z lat 30. XVIII stulecia. Pałac Kotulińskich, wybudowany w stylu rokoko. W XXI stuleciu przechodził z rąk do rąk. Dzisiaj mamy tam już trzeciego właściciela. Jest to w rękach prywatnych. Nie można tam chyba wleźć, tam nic chyba nie ma. Do 2017 roku był tu hotel czterogwiazdkowy Nale Pot. W 2001 roku już chciano zmajstrować tutaj hotel, no ale po paru latach to padło. No nic, no ale fajnie to jest zachowane. Tam mamy park. No i dobrze, niech to komuś służy, keło to dbo. Po drugiej zajcie, tam u dołu, mamy ruiny sypania. Ceglaste sypanie ze XVIII stulecia. Mianowane to je Ząbkiem Wilczków. No czemu? Mikołaj Wilczek hajtnął się ze cerą właściciela Czechowic i postawił tutaj zomek. Pierwszy zomek we XIV stuleciu stał potem we XVI. Taką rezydencję bardziej dwória. No i przy tym kiedy wybudowano ten pałac Kotulińskich w XVIII stuleciu, ten dwór przekształcono we sypanie ze XVIII stulecia. Toż richtig to nie ma zomek, tak jak to mianują ino sypanie, no ale fajnie to wygląda, zrewitalizowane. Tam mamy park, możemy se zicnąć, no i fajnisty landschaft. A tutaj genau przelatuje XIX południk. Są we Stadtteili Czechowic Barbara. Barbara już od XIX stulecia przynależy do Czechowic, no dzisiaj Stadtteila miasta Czechowice-Dziedzice. A mamy tutaj Gruba Silesia. Dzisiaj się to mianuje PG Silesia. Chyba dzisiaj jedyno prywatno gruba na placach Rzeczpospolitej. Szajbnicie, eli to je dobro idejo, prywatyzacjo grubów eli nie. Moim zdaniem to je dobro idejo. No ale troszkę historii, bo gruba powstała już tu w 1860 roku. Pierwszy dół wywiercono wtedy, no i odnaleziono tam pokłady węgla i solanka. Solanka przyczyniła się do powstania uzdrowiska Goczałkowice-Zdrój i aż do 1920 roku ciągnięto stąd ta solanka. W 2007 roku gruba wystawiono na sprzedaż. Do przetargu przystąpiły firmy z Czeskiej Republiki, ze Szkocji i Szwajcarii. W 2010 roku kupiła to firma z Czeskiej Republiki, a udziałowcami stali się też grubiorze. W 2021 roku pomieniła się firma, no ale dalej to pozostało pod czeskim kierunkiem. Teroski przynależy to do firmy Bumech. No i fajnie, są szachty, gruba fedruje, mamy stare zabudowania grubskie, mamy bana, glajzy i radujemy się z tego industrialnego klimatu. Mamy gruba, to i muszą być familoki. Powstały w 1903 roku. Trochę o industrię. To, co żegodą łońskiego tajlika powstała tutaj industria w XIX stuleciu i z kuli tego skludziły tu się persony ze Galicji. No i do dzisiaj jest tu mało Ślązoków. Głównie składały się tamka industria, Czechowice, Ostrawa, Karwina. O industrii my go dali tam w tym bańskim przechodzie. A co tu jeszcze było, o czym tam nie było powiedziane,
rafineria gorała 3 razy, ostatnio we 70 latach. A co do tego werku sztracheclów, to był to ostatni werk na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej. Tak te familoki wyglądają, a są tu też, widzę, chlewiki. No, mało się tych chlewików zostało. Tutaj są. Na drugiej ulicy też mamy te familoki. Piękny, industrialny landschaft. Tam, jak my przed chwilą byli na tych familokach, to była Stadtteila Żebrocz. Też pokupowana od XIX stulecia ze Czechowicami. A my są teraz dopiero we Dziedzicach. Dziedzice to była fez mało dziedzina, która dopiero z kuli tej bany, która powstała w XIX stuleciu, rozwinęła się industrialnie. We 1951 roku dokuplowano Dziedzice do Czechowic i to miasto, ta gmina, miała miano Czechowice. Persony, które tu pomieszkiwały, się hajały. No, dyć Dziedzice, choć małe, no to też dość rozwinięte, industrialne, i 7 lat nieskorzej, we 1958 roku pomieniono miano na Czechowice, Dziedzice, takie jakie mamy do Teroski. Pierwszy łowiek sakralny we Dziedzicach wybudowano w połowie XIX stulecia. Jest to ta kaplica. W latach 1882-1890 postawiono ten neogotycki kościół pod wezwaniem Najświętszej Panny Maryi Wspomożenia Wiernych. W okresie międzywojennym go rozbudowano do dzisiejszych rozmiarów. No i przód był zależny od farności we Czechowicach, a od 1899 roku je samodzielną farnością. Sumy już poza granicami miasta Czechowice-Dziedzice, no ale dali we gminie Czechowice-Dziedzice. No i przód Zabrzeg. Zabrzeg wspominany po raz pierwszy w 1517 roku. Mamy tutaj kościół pod wezwaniem świętego Józefa z 1787 roku, barokowy w sznicie. Stąd pochodzi też ksiądz Józef Lądzin. Narodził się tutaj w 1862 roku, umrzył we Cieszynie w 1929 roku. Ksiądz katolicki, burgermeister Cieszyna i krzewiciel polskości Górnego Śląska. Mamy tu jego dynkmal przy kościele. No, przy kościele też jest fajny, stary kirchhof ze starymi grabami. Dotarliśmy do Ligoty. No, Ligota to dość częste miano na Śląsku, jeśli się rozchodziło dorfy. Ligota we Katowicach jako Stadtteila, Ligota we Rybniku jako Stadtteila i tutaj Ligota we gminie Czechowice-Dziedzice. Warto się wspomnieć, co Ligota przynależała po 1945 roku do gminy Zabrzeg, a w latach 70. bez spora lot była osobną gminą. Teraz we gminie Czechowice-Dziedzice. Mamy też tu Miliardowice, to jest dość srogo tajla tego dorfu, i tam znajduje się moderny kościół. Nie będziemy się tym zajmować, tu nie ma starego kościoła, no ale mamy fajne stawy. Kiedy tu wjeżdżał, to było szajbnięte, co można kupić ryby. Tu łowią ryby. No fajniście, widać stow, widać Beskidy, choć już trochę cima je. Niestety gibko się ćmi, mamy 4:30. W 2008 roku i 2010 była tu srogo powódź. W 2010 40% powierzchni wsi była zalano. Tutaj w Ligocie mieszka Marek Jerzy Uglosz. Ksiądz ewangelicki, luterski, mieszka zusammen ze żoną, no bo tutaj nie ma celibatu we kościele ewangelickim. Marek Jerzy Uglosz narodził się w 1964 roku we Cieszynie jako syn też księdza ewangelickiego Manfreda Uglosza, który pochodzi ze Středních Łazisk.
Uglosz w latach 96-2004 był farożem w Brennej. Teroski nie ma żadnej farności, bo jest profesorem wykładu na chrześcijańskiej teologicznej Akademii we Warszawie. Tam studiują ewangeliki. Jest też prorektorem Wyższej Administracyjnej Szkoły w Bielsku. Persona fest barwno, fest ciekawo, fest fajniste kozania go do. Uglosz kandydował też na urząd biskupa Kościoła Ewangelickiego, na urząd prezesa synodu Kościoła Ewangelickiego, no ale nie był wybrany. Uglosz jest profesorem biblistą, jest rekolekcjonistą i jak są Łosia Godo określa się jako teoterapeuta. Naprawdę fest ciekawo persona, no i zdeklarowany Ślązok. Deklaruje się jako Ślązok i też jakoś tam haja się o śląskie sprawy, podkreśla swoją śląskość i ma swój blog Śląsk, mój ogród życia. Niestety je już cima. My dotarli do ostatniej wsi na dzisiejszej rajzie Brunów. W 1566 roku pierwsza zmianka, a tutaj mamy kościół katolicki pod wezwaniem Świętego Serca Pana Jezusa z lat 1874-77. Jaki? Neoromański podług mnie. Roztomili tutaj kończymy nasza rajza. Obejrzyjcie se film ze Jaworza, kaj godą o historii księstwa cieszyńskiego. To richtig werci się obejrzeć, kto jeszcze nie widział. Ja za tydzień planuję być w Jasienicy, no a potem już Bielsko. Dziękuję Wam za dzisiaj. Chowcie się, Bielsko.